Масар. Иза жима сай бу-кх иза, антилопа олу цунах. И масара лаьцна хиллера аьлла жуьгтичо. Шен талла, шен итт еш, и масар лаьцнера цо. ТӀаккха цунна ши кӀорни йиснера. Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, бӀаьрг ма-кхиттина, и масар едда Элчанна тӀе а яхана, шен бала балхийра аьлла-кх цуьнга. Аренца лелаш хилла йолуш йолу арен масар ю иза. ХӀай Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу арахь ши кӀорни йисна-кх шен, мацаллин маьхьарш бетташ, йисина ю-кх и шиъ. Царна кхалла хӀума лохуш, шен дегӀе гӀора да, шен дегӀе шур йоссо, иштта лелаш яра ша, ша хьалаьцна хӀокху стага хьаялийна-кх ша. И ши кӀорни юза а йина хьайогӀур яра ша, ша яхийта алахь, шен шина кӀорнин тӀе аьлла, Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, цу аренца лелаш хилла йолуш йолу масаро шен бала балхийра аьлла-кх. Эцу меттехь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эцу жуьгтичуьнга а хьаьжна, хӀара яхана шен ши кӀорни юза а йина хьайогӀур яра хьан пурбанца, хӀара шен шина кӀорнин тӀе яхийтахьара ахь аьлла. Жуьгтичо элира боху. Вай, мотт ца хууш, йолуш йолу акхаро, тӀаккха хьайба ша дӀа муха дохуьйту? Ахь жоп лой, хӀара юхайогӀург хиларх? Аьлча, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша жоп ло хьуна, хӀара масар юхайогӀур ю хьуна элира. Дика ду, ахь шена жоп луш хилча, йохуьйту ша аьлла, дӀахийцара аьлла-кх цо иза. ДӀа а хецна, и аренца лелаш йолу масар шаьш шина кӀорнин тӀе а кхаьчна, и юза а йина, яьллачул тӀаьхьа, иштта хьо стенгахь яра ша аьлча, шен шина кӀорнега шена хилла долуш долу хьал дӀа а дийцина, иштта жуьгтичо хьалаьцнера ша, Делан Элчано дош делла, иштта хьаяийтина ю ша аьлча, эцу шина кӀорнис элира боху-кх: хӀай шен нана, хӀокхул тӀаьхьа ахь шайна луш хилла йолуш йолу шур шайна хьарам ма ю, шаьш юур ма яц. Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, ахь белла хилла болуш болу, цо хьайна белла хилла болуш болу тешам ахь кхочуш ца бахь аьлла. Вай леш, хӀо лаьтта букъа тӀехь хилла йолуш йолу акхарой, хьайбанаш, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала ваийтина пайхамар вуй хууш хилча, тӀаккха и масар юха а яхана, жуьгти эцу балхах цецваьлла, Делан Элчанна тӀе а хьаьжна, элира боху цо: «Я Расулаллах, хьо шега бегаш беш, забар еш ву моьттуш ма вара ша, ахь дуьйцург бакъ ду дац, хаархьама бен, ша дӀаяхийтина а ма яцара, хьайбанаш, акхарош, ахь бохург деш хилча, шаьш адамаш Дала хьекъал долуш кхоьллина долу, шаьш муха дийр дацара ахь бохург? Ашхаду, ша тоьшалла до хьуна, ан ла илаха, кхин Дела ца хиларца, иллаллах, АллахӀ воцург, ва ашхаду, ас юха а тоьшалла до хьуна, аннака, хьо, я Расулаллах, хӀай Делан Элча, Дала ваийтина пайхамар хилар аьлла, тоьшалла дина иймане веара аьлла-кх и жуьгти.